Tsali khu 375. Tsali khu 375. Tsali khu 191. Tsali khu 191. vorliecie, uko nuokecü puo rüsuo khe, u chükeshüu Jihova mhodzü nu khutuolie khe. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se di puo rüsuotuo keler pete, siro online nunu Niepuu rüsuo keba pete kelhou shüyawe. Tsiedo kerüsuo kehou nu Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Tsali nu uko tashüketuo, baza kese Eli Avinuo mu tsali krüta Eno Khrietsonyü. Sede nu keze tsali khu 251 chüpie Niepuu tselietuo, tsali khu 251, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Nuo pezie ba phelie vi. Ketho die kephrü Eli Vitsonuo Ketholeshü Keweu nu, mu Eno Kethorietuo Ketholeshü Kesau nu, uko pete la theja chashüketuo, Eno Li Thenukhrie deacon, mu Mili Pfhepuo, Eno Chathavituo, uko bu kesie so di zaputeiko selietuo. Mhasidie 3, khusükhu 1 nunu 12. Mhasidie thuthe 3, khusükhu 1 nunu 12. Puo tsügei thupie kebau, die ze chülie nu tarhokeshü. A nuo, n kepethadie rükra mota hie, sikecüu monyü, a diekhakeshüko bu n melou nu balie. Sitse teisozha tsiu teicie kekra, siro kechukelio n gei vortuo. Dietho kecü mu ketho bu n khawa hie. Sünie pie n vo nu phapfülie. Sünie pie n melou nu thulie. Sitse no Ukepenuopfü mu themia mhodzü nu peleliekeshü chülietuo. N melou pete se Jihova pelelie. Tsiu n thuo n mhasi peleta hie. N cha pete nu puo sanyülie, sitse puo n chako chü kemezhüshütuo. N mhi ki n thuo n se mhasita hie, Jihova preilie, mu kesuou therielie. Süue n mo kesürho mu n phou chü kesürhei shütuo. N kebau se Jihova rhulie, tsiu n mhatho ki, mhatho si kerieko pete se, sitse n lhaki chülietuo. mu n khubezu se n lieki chümezhü balietuo. A nuo, Jihova n pethakeshüu metsüta hie, morei puo n ruokeshüu nieta hie. Jihova puo khriemia petha kemezhüshüya, mia puonuoe puoe puo nuo kekhrieu pethaya kecü tuoi. Ibriko 1:1 nunu 14. Ibriko 1:1 nunu 14. Nieu geinu Ukepenuopfüe pukeshü die. Thiedzü Ukepenuopfüe siedzekesiko geinu mha kekrei tsü mu puotsa kekreikecü nu u puonuoko rüchü vor. Derei tsie thelatsa teiu nu we Nuou bu u rüchü tuote. Puoe süu kedapie mha peteko kayieu chüshü, mu süu geinu teikijü pete chükelie zo. Puo geinu Ukepenuopfü zayie khrüu rükesoshüya, mu puoe Ukepenuopfü rhei tuo zo, mu mha pete rei puo die kekuo thuo se ba. Puoe kephouma chü kemesawa di vo peso gei kezhathou zatsa bate. Puo chüpie teigei dielieko ki rükriekuo shü, mu puo za zorei uko za ki rükriekuo. Ukepenuopfü Nuou kezha. Kekreilamonyü Ukepenuopfüe teigei dielieko supuo üse, No a nuo zo, a thie n penuoliete, morei sie, A puo puo chütuo, mu puo a nuo chütuo, isi ga. Süsierei puo nuorieu bu kijü nu kevor ki puo sie, Ukepenuopfü dieliemiako pete puo rüsuocie isi zo. Puoe teigei dielieko dze pu tsü, puoe puo dielieko chüpie teikhrie chüwaya, mu puo kituoko chüpie mia chüwaya si. Derei puo nuou dze pukecü, Hare Kepenuopfü, n kedie kechachie mu kechachie baya, tsiu kemiatho theu sü n kedi theu zo. No kemiatho neiya mu kerüzhü metsüya. Süla Kepenuopfü, n Kepenuopfüe puo kenei tier se n kenhepie n bu n kromia peteko mho zhakuote. Sizomonyü no Niepuu sietsenu kijüu chüshü, mu teiko sü n dzie mhatho zo. Süko we jütatuo, derei no we ba si zotuo, süko we pfhetuoi rietatuo. No süko pfhetuoi kekhriewatuo, tsiu süko pfhenei tuoi thudiwatuo. Derei no we rüdi rüliya mo, mu teicieko mhakipuorei puo thela chülie lho. Derei puoe puo dielieko miapuorei se, A n ngumvüko khapie n phipra chüwa kemochie, no a zatsa ba zocie, isi mo. Teigei dieliemiako pete sü teigei dielie kechü ruopfüko zo. Kelakelie welieketako lie kechü la ketsekeshü zo mo me? Tsüketso. Uko pete kenu rhe ba di, bu Kepenuopfü thezielie puo ki kekhro chalietuo vi suo. He, kekhrie n chükepfü kemesa kerhei a Puo. Kerükrietho Puo, bavüdo hau la hieko kethezie se di n tsüshüya le. No hieko mia puopuo kecü khrie di rüguo khruohi kela zetuo, hieko bu bavüdo hanu ler, krodi chü di n rüsuo di n thezielie kevi tei ngukelieko la n pezie. A Puo, no ngumezhie di hieko ze lerkeshü kemhie, hieko bu No hieko kekhrieko rükra, no hieko ngukemezhieko rükra di, keze di n zapu chü voketuo peteko nu, no hieko khruoshü di hieko bu n medo kemhie nu n zapu chüliecie. A Niepuu, Apuo, no ngumezhie di, hieko khriekeshüko hieko bu rükra di, hieko chü kerünuo pie n tsülie. No puotei pete nu, no hieko phicha pete nu hieko ze tuoyakecü, hieko bu hako rükra di n thezielie, n keviko rükra di hieko nou thepfuliecie. Apuo, no hieko zhükecü nunu kesier ketso, hieko rüguo ze tuoya di pu se n la nu ha mu rhei bawe. Niepuu, hako ha rükrashü di hieko bu n keviko rükra di hieko kelhou se di n thezie siliekevi no n thuo mia puopuo kecü khruohishücie. Hieko Niepuu keze ler di n rüsuo mu n theja ngulietuo keler kemhie hieko bu, hieko chü kerünuo pie n phi nu shülie. A Niepuu, hieko bu, hieko n die nu sikelie kemhie di, hieko bu hieko melou pete se di n pele, hieko ruopfü pete, hieko kekuo pete se di n pelelie nu di, hieko chathaliekecü kemhie di, Apuo, no tsiedo rei hieko mia puopuo kecü chü kesa lashücie. Hieko bu n die nu sikelie kemhie di, Niepuu, n ki kevormia no ba cü hieko bu pele, mu no n pfhü kevormia zhakhra chüshütuo kecü, hieko bu n kepele süko sü theze ca se di, n die süko theze ca se di, Niepuu, tsiedo rei n rüsuo di n theja ngulie hieko kelhou, hieko ruopfü pete pie n pele shüliekevi, no mhasi khapie n nuonuoko mia puopuo kecü tsücie. Hieko tsiedo, Niepuu, zapu kekreikecü chü di n rüsuo votie, no n thuo japie hieko tashükethapfü, hieko kepethapfü rei tsüshücie. Niepuu, baza kese nu tsali tashükethako rei no n thuo japie u tsücie. N nuo n kituonie, Niepuu, thie n pfhe n die, n kerhei dieko se vor di phrüpie, hieko va perheishü, hieko nu va pemvükeshüko la n pezie. Japie u tsü di u bu vorketuo teiko nu rei u za u mese nu u rhei u hie chü di n zapu chüshülieketuo no u khruoshücie di chaya. Apuo, no tsiedo n nuonuoko chalie nu zapu chüshütuo di lerkelie pete rei khruohishücie. Mia kro puo hieko kehou kiko rei chü kemesashü khruoshüya. Mia kro puo Niepuu thie Niepuu keziviko rei se vor di kehouki ketsoshü di rüsuo kelermia bu u nou mvü u neilieyakezha hakoha la rei hieko kethezie pie n tsüshüya le. A Niepuu, no tsiedo n nuo n kituo hieko pastor kezha kituo, n pfhe n dieko se vor di hieko ze keza, hieko khruohi, hieko tahi tarho, hieko chatha voketuo nu, no n thuo puo kelhou kekhaliecie. Ruopfüu bu puo kechu chüliecie Apuo, sidi puo me puo tei nu n kerhei kekuo die ha phra parketuo peteko nu, no Niepuu n nuonuoko mia puopuo kecü bu rünyülie di liepie hieko vie chülie. Hieko bu hakoha se di hieko kelhou nu hieko chatha chülieketuo la, no puo kese dojü seketuo kemhie puo zapu puo kelhou pie n medo kemhie chüliecie di puo kelhou rei se di n peleshüya. Apuo, siro hieko kerünyü nu keler peteko bu hieko kelekemedo pete pie n die gei shülie. Niepuu, hieko bu mia puo bu rei keze kerüngu chüta hie, kelekemedo bu ratsa ranyü tuota hie. Derei hieko bu rhorhei pfü di n pfhe n dieko rünyü di, süko süsü liepie hieko vie chülie di hieko kelhou nu hieko chatha chü di Niepuu bu hieko mia puopuo kecü kelhou geinu zayie chülie nu di chaya le. A Niepuu Jihova, no hieko rüli kesiu le. No n thuo ngumezhie di, hieko mia puopuo kecü khruohishü, tsiedo hieko bu, hieko chü kesalie, n die puo mha kereko lie pie hieko vie chülie di, hieko bu kelakelie keneiu se di, Niepuu, no teisozha pie hieko ketsüko nu, Niepuu, n zapu kelhou lhoulieketuo la, no kepekrokelie peteko rei khro mu khruohishücie. N bu ngumezhie di, Ruopfüu bu hieko khruohishü, hieko bu n zapu chüsa voketuo peteko nu, n medo kemhie chülie n nuonuoko Niepuu thie, no mhaphruo kevi pie u ketsüko se di, tsali nu rei n zapu shüshütie, no n thuo süko süsü rei khruohishü di n nuonuoko bu thie tsaliko rei chüpie n nuonuoko nu va pemvü, n nuonuoko va perhei lashüliekevi, sidi n pfhe n die rünyükecü nu hieko khakesashülieketuo la, n bu japie pete tsüshü, hieko kehou therie nu thela ketso, n bu hieko ze ba di, hieko khroshü mu hieko zapu mhathoko bu n mhodzü nu lielie keshü chücie di, Apuo, a kitsatie a kevi kekuo puorei jülie, derei n bu ngumezhie di, tsiedo hieko mia puopuo kecü ler n phi nu keba peteko khro mu khruohishünu di, kenourhe Jisu Khrista za nu, Apuo, n ki ngukemezhie kekhro theja cha di a mezhie melou shüyawe. Amen. Mese nu zapu chükeshüko pete pezie we. Tsie mechüu keze Kethodie ketherü kephrü tei balietuo. Tsiedo keze Hagai thuthe 1 khuso 1 nunu 15 phrütuo. Hagai thuthe 1 khuso 1 nunu 15, puo lha 1140. Hagai thuthe 1 khuso 1 nunu 15. Rüsuokiu chülie nu diekhakeshü. Darius kediu dikelie cie 2 cie, khrü 6 nu, khrülhouzha 1 nhie, Jihova die Hagai siedzekesiu geinu Shealtiel nuou Zerubabel, Juda nu ang, mu Jehozadek nuou Joshua, zievo kezhathou ki vor. Sitse Jihova die Hagai siedzekesiu geinu vor di pukecü, Süla tsie krodiko Jihovae puya, nie chükezhüu le menuoshücie. Krodiko Jihovae puya, nie mhachükezhüko le menuoshücie. Niekoe mha kekra mehoshie ru hare, huoyo zie vor mo, nie süu se kinu vor tse a süu mhe petawa, kiüdi ga, krodiko Jihovae siya. Kekreilamonyü a kiu ruozhüketa la zo, sirei nieko pete rükrei niethuo nie ki nu vote. Siro a teikuo kiepie kijüu gei mu kijü khruko gei, lhatsü lhale gei, khubezu kesa gei, tier gei, kijü nu lhou parlieyakecü khe gei, themiako gei, mu khunuoko gei, tsiu uko mhathoko gei shü. Sitse Hagai Jihova dieliu, Jihova dieu pie themiako ki pu di sie, a nieko ze tuo zo, Jihovae siya. Thekhrü 6 nu zha 24 nhie. Mhapie Niepuu tsütuo di sekevorko kengulietuo, tsiedo deaconpfüko chalie chüshü tha. John bu mha kengukelieko se Niepuu thezie shütuo. Kecha chülie. Kekhrie Kepenuopfü, hieko Niepuu, hieko se tuoyakezha, kekhrie n chükepfü, Niepuu. Puotei kevi hau la n pezie, hieko bu tsiedo rei mhaphruo kevi nu vor di n za nu kehou kengukeba la n pezie we, mhaphruo keviko hieko bu n za nu kengukelieko la kethezie khapie n tsüya. No hako selie, chü kemesalie di, hieko bu se n kedilietho nu n zayieu chücie. Mha peteko mho n theja bu baliecie di, Jisu Khrista za nu Apuo Jihova, n ki a mezhie melou shüya. Amen. Tsie Eno Vizovotuo, kehou kethu bu kepesikecü tei selietuo. Khrista za nu kenei se pete kelushüya we. Vorkezhü kecha kehou nu, u kehou nu khriesarüko penuo di kecha chütuo. U khriesarü pete kieshüya mu u tsüphrü pete bu vor kere kecha nu u khriesarü la chacie kecü se u tsüphrü pete kieshüya. Kecha tei keba pengou. Nüsau khrü Niepuu zha pete, nhicuko krotho, VBS pebatuo zhie, khise keba thepfü di puotie ki uko kehou sedetatuo. Mia krünuoko bu u siezemiako ketsepie kehou hau nu shü mu kecha nu uko va rükra bacie. Khise keba thepfü di puotie ki sedetatuo. Uko u zuonuo teisozha, u puonuo teisozha peba di theja kekra ngulie vorkezhü tuoi. Vorkezhü Niepuu zha nhie u khriesarü teisozhau te, Youth Sunday. Hanhie u khriesarü pete bu vi shürho ba di keze vor kerüsuo nu, Niepuu rüsuo di theja ngu phreliecie kecü se u tsüphrü, u khriesarü tsüphrü pete kieshüya, mu hadu Dr. Rukuvilie Sachü Pastor Niepuu die se kezashütuo. Kecha teiko nu rükra vorkezhü kemhie di, tsie Manipur nu puotei rekezhü hau la kecha chü vorzhie, tsiezhü keba sorou ki KNBCC Convention Hall nunu Kohima Baptist Pastor Fellowshipko keseshü kezhü Manipur la kecha chütuo zhie, u kehou tsüphrü pete bu puotei hau le ba di, kie di kecha nu zhapu chü phrecie kecü u tsüphrü pete kieshüya, puotei keba sorou, NBCC Convention Hall. Niepuu japie puo kehou kecü theja se di, u kehou Compassion Ministry hanu mha puorhi kekreikecü mezapie u kehou u ramia kikru ki 71 gei Niepuu zhapu chü vorlie zhie. Thekhrümetsi Niepuu zhapu chüshü bayakecüko u kehou za nu hako thezie shüya, mu Niepuu za nu mha se di kekhruohishü nyü kebamia bu, kehou ki puorei kehou merei bu nu kebako ze kepfhesiliecie kecü se di kepesishüya. Khedi Baptist Themezhie Fellowship khriesarüko tsadi zha 30 mvüsa zha 1 mu 2 kedi Perinuo thunu razhü chütuo zhie, kepelemiako bu razhü tei hau la rei cha bacie kecü se di u tsüphrümiako pesishüya. Niepuu japie puo kehou kecü ndu kerheiro 74 dzülu kepfü nu Niepuu zhapu chülie. Mu u kehou tsüphrümia 311 kedi zhapu kekreikecü nu Niepuu zhapu chülie. Hako la kethezie pie Niepuu tsüyawe. Tsie uko zhapu leshüko kiyiekecü tei balietuo, mu pastor, associate pastorko bu share di zhapu leshüko kiyiekecü teiu pebalietuo. Phi hateiko pastor khotuo bu zhapu leshüko kiyieshütuo. Sisie meco hanu kebako, Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Dr. Rükuovilie Sachü, Pastor, mu phi thela teiko ro, Kevidzenyü Mere, hadiuko bu zhapu leshü keyiekecü tei balietuo. Pastorko nieko pezie rei. Zhapu pete la va u kenei nu cieta phreshütuo. Nieko pezie. Tsie thepfuko krotho executive bu ketse nu Niepuu zapu chüshütuo, puotei pie uko tsüshüya. Ketse nu zapu chükeshü thepfuko krotho keseko pezie we. Tsiedo Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Eno Kezhaketuo Associate Pastor, puo bu share di zapu tei selietuo. Ibriko leshüu die therie phrüshü liro, hamhiekecü ngulietuo. Ibriko ki keshü leshüu pie Khristamia kro puo, u kepetsou kra mimie sierta zhücü la kepeleu khawaliekevi kemichie nu baketa kro puo ki shü. Leshü hauha phrüsakelie ro, thutheko, khusoko phrüsakelie ro, die therie nu kimhie di puotsa va chapie ba shikecüko metsükuolieketuo ngushü. Kiüdi leshü hauha thushükakecü, tsa se thupie kebako liro, Jisu Khrista kechachie ketuo Ukepenuopfü Nuou, puo kemezhiekecü hiekelie geinu, puo puo die ze ketho chülie. Puoe Ukepenuopfü Nuo cü la, Ketholeshü Keweu nu siedzekesiko, teigei dielieko mu Mosa ki zhakuo. Ukepenuopfü thuo Jisu se kechachie zievo zokecü pushü zo, mu Ketholeshü Keweu nu zievoko pete ki zhakuo. Kepelemia puoe Khrista geinu kephouma kemichie tsiu kesia nunu puo kelaliete, mu Jisu u zievo kezhatho-u, kelakelie ketho-u khashü. Derei Ibrimia nanu nu perei nuo pie ruotho rorei chüyakezhaue pie sü khrüpuo chü vor. Idi phrüsakelie ro, va chasakecü ngulie mu thuthe khusoko phrüsa voliro, die therie nu pupie kebako na kemetisakecü ngulietuo. Ketholeshü nu leshüda 66:6 bakecü nu, 39 Ketholeshü Keweu nu, 27 Ketholeshü Kesau nu bakecü, Ibriko leshü ha leshü puotsa phrü di nu, le phralie re keretho puo zokecü Ketholeshü dze thuyakezhakoe pu. Kekreilamonyü phrü sede tse nunu mha kebuwaliekevi nyi. Kekreilamonyü phrü pedelie shüliro, leshü hauha supuo thushü shikecü metsü mo, thupie supuo tsü shikecü metsü mo. Thupie keba kemhie Ibriko ki keshü ikecü sie, Ibriko hako, Ibrimia die puyakezha, Aramaik die puyakezha, mu themia hakoha kirapuo lhoutuoyakezhako pu ba shikecü, kevü kebu metsü mecie mokecü nyi. Hako rübei zo kemo mha kekra rei ba sa. Sikecü la mia huo pukecü, leshü hauha kiüdi nu, Ketholeshü nu lerte mu. Mha kekra metsü mecie mo liro kiüdi Ketholeshü, leshüda, Ibriko leshüu we Ketholeshü nu sa phrü di si ikecü, iketsoyakezha ngushü. Pu bakecü kemhie di mha metsüliekemo kekra nyi zo we, derei phrü pedelie shüliro, phrü pesu vo shüliro, Ketholeshü Kesau mu Keweu chü kesakecü, mu kemetikecü kekra ngulietuo. Mu sümho rei themia puo ketsoyakezha, uthuo u ketsotayakezha, kezhatho puo Ibriko leshü phrükeshü geinu metsülie. Mu sü liro, kimhie di Kepenuopfü si pevikuolietuo ga? Kimhie di Kepenuopfü si kechülietuo ga? Kimhie di Kepenuopfü sikuolie vi ga kecü die hauha Ibriko leshü phrükeshü geinu kelakecü dieko ngulietuo. Sikecü la, uwe, mha kekra metsü mecielie mokecü rei nyi zo ba chakhrie. Kemeyieu sü mu kethu we, Ibriko leshü thukeshü we puo nu tsa nunu kezhatho sü themia bu nu, metsü mecie di nu, Khristau we phrakeshü, pesi pengukeshü kezhatho mu thelau ta zokecü puo puo nunu se di pukeshü sü, phrüyakezhamia bu mu cie uko teiu nu kelhouko bu rei sü metsülie kevi kezhatho leshü puo takecü ngushü. Leshü kehoupuorei phrü voliro kikecü puo la thushü shi, kedipuo la thushü shi, puotsa puo la puo la thushü mecie mu sü sidi kepu ro metsüya. Sikecü la kezhütho nu Ibriko leshü puo background, puo sietsa kimhie vorte shikecü, kimhie di sedeliete shikecü kediyo puo kepushünyü. Pu bakecü kemhie di nu Ibriko leshü hau thupie Ibrimia kro puo tsüshüta zo. Mu Ibrimia kro puo tsükeshü hau we Ibri die puyakezha, morei Aramaik die puyakezha themia kro puo te. Mu sita liro sü Ibriko tsükeshü themia hakoha liro Ketholeshü Keweu u la mha kezha puo chü di lhouyakezha themia kro puo takecü süsü lelie vi. Mu themia kro hako kepele kro hau we mu leshü thukeshüu we mha puo si tuo. Mu sü sikecü liro Ibrimia Ketholeshü Keweu nu leshüda kerie pengouko, süko se Pentateuch iya mu süko se pezha se, süko ze petsü seyakezha kelhou puo nu lhou. Sikecü la Ibriko leshü thukeshü hau zo shierei kekratsa Pentateuch, Ketholeshü Keweu nu leshüda kerie pengouko pemvü di mha kekra hieciekeshü ngulietuo. Mu sürübei zo kemo vor di nu Chieliko khu 8, Chieliko khu 110, zie Ezekiel thuthe 31, hakoha quote chü di nu hakoha nu die se par di nu, puo nunu se di kepelemiako chathakeshü, tarhokeshü, mu kemetikeshü rei ngulietuo. Khrista se zievo kezhatho kecü pushü, Khrista se ruotho chükeshü, sacrifice chükeshü, thalau zo mu sü kevitho zo kecü mu kemetikecü ngulietuo. Uko Ketholeshü Keweu tei nu thedzeko site, Israelmiako uko Kepenuopfü ze keperoketuo la, u kejo kemuko phralieketuo, valieketuo la, rüsuo chüyakezha, zievomia bu uko sü chüyakezha dze si. Mu Ibriko leshü nu pukeshü liro, hako ha rei puotou zo le, hako ha rei vi zo le. Derei kevitho sü, hako tsi tso mo mu kevitho sü Jisu Khrista, zievokezhau mu rüsuo chükeshü thelau idi pupie mha kemetikecü ngulietuo. Süsie Ibriko leshü thukeshüu, Jisu Khrista dze pukecü nu, Paul leshü, Paul se di zhapu chüyakezha kekra rei ze kemhie bakecü, mu Paul se di zhapu chüyakezha dieko, sü dieu kemhie tuo mo, diechako kemhie tuo mo, derei sü mha kemetikecü rei ngulietuo. Paul leshü puo nu Kolosiko thuthe 1 khuso 15 nunu 17 ki phrü voshü liro, Khristae sietse nu tuo zokecü Paul süse di zhapu chükecü ngulie. Süsie vor di Ibriko thuthe 1 phrüshü liro, Khrista sietse nu tuo zokecü hauha mha kemetikecü rei ngulietuo. Süsie Paul we pukecü, Khrista geinu kezie voryakezha süsü rei pu, mu Ibriko leshü nue Khrista we Kepenuopfü kezieu pie themia pesi pengukeshü, themia bu nu Khrista geinu Kepenuopfü zayie ngukelie. Hauha, Korinmiako kenieu thuthe 4 khuso 4, mu Ibriko thuthe 1 khuso 3 hanie ha chü kemedzüshü liro ngukemetsükuo salietuo. Paul we puo diepuko nu Khrista se zievou ikecü thu zo mo. Derei Paul we thukecü puo, Khrista se uko la perhiro uko phusu chü di siakeshü hau se di zhapu chü. Mu Ibriko leshü nu hauha mha kemeti lakeshü, kepu la lakecü die rei ngulietuo. Pu bakecü kemhie di Ibriko leshü liro, Jisu Khrista mu Kepenuopfü dze pu pezha seshü, mu hau geinu we Khrista sü supuo shi, Kepenuopfü sü supuo shi, sikecü saliekevi leshüda puo te. Mu Ibriko leshü thukeshü we, thiedzü teiu nu rei Kepenuopfü siliekevi, thiedzü teiu nu zo shierei Kepenuopfü ze keperoliekevi mhatho kro puo tuo zo. Derei tsie we Khrista vorketa hau nu zokecü we, hako pete mho kuoliete, hako pete mho ki zhate. Sikecü la thiedzü chüketuokoe tsi tso mo le, derei tsie we tsi tsoliete ho kecü se di pukecü ngulie. Mu die hauha pukecü ki mia huo kevü kebuyakezha die puo nyi la. Mu sü liro, di siro voketa teiko tsi tso mo liro incomplete. Tsi tso mo liro kidi süko dze pu latuo ga. Tsie kebau we tsi tsota liro hauha kepulieta zo shie tsite le idi ba hurei Ketholeshü Keweu sanyü phi zo mo vitakecü nu lerhei puo nunu puyakezha themia hurei nyi. Mhakesimia mu ba hurei uko Khristamia kechü nu, uko mhapuo siliete mu sü liro, Ketholeshü Keweu u we tsi tso mo zo we mha kekra nu, derei sü geinu puo mhodzü sede di nu, rüli di nu Kepenuopfü zayie, Kepenuopfü mhasi, Kepenuopfü kekuo pesi pengu zo vor di nu, vor di Khrista kijü nu cükecü geinu, puo zayie pete pesi pengu tsikeshü uko süsü siliete. Sikecü la voketa teikoe puo cha puo kese sü vor tsoshüta zokecü süsü ngulie. Sikecü la Ketholeshü Keweu morei thiedzü teiko khalo tsowalieketuo sünu ba mo zokecü ukoe thie Ketholeshü phrüyakezhako süsü si phre. Niepuu die hau phrüsakelie ro, uko kepushünyü kerie puo liro, nuou dze kepushünyü ba. Nuou dze kepukecü nu Niepuu die hanu phrü vo liro, Ibriko leshü phrüshü liro, nuou pie zayie chükeshü, nuou pie siekecü ngulietuo. Mhatsa se nunu ngulie. Kerieu liro nuou we sietse nu tuo zokecü hauha pu. Mu nuou we sietse nu tuo zokecü pukeshü ki puoe vor di Ibriko leshü thukeshü we vor di Tsaliko khu 8 hauha rei ze kemedzü di pukeshü ngulietuo. Tsaliko khu 8 mehoshü liro themia dze pu. Themia chükeshü nu themia bu kedinuoyo puo teigei dielieko ki rünuo zakewa dze pu. Mu Kepenuopfü nuou Jisu Khrista kijü nu cükecü, themia rhei chüpfü di kijü nu cükecü, hau we sietse nu Jisu Khrista tuo zoliekecü se vor di hauha nu ze kemedzü di pute. Kekreilamonyü Jisu Khrista kijü nu cükecü themia rhei chüpfü di cü. Mu ketijü zhapu sieraliekeviu liro, themia rhei chüpfü di cüta liro, nuou zo shierei, Kepenuopfü nuou zo shierei, teigei dielieko ki rünuo kuotalie vi ikecü, ketijü zhapu nyitaliekevi la. Ibriko leshü thukeshüu we, Kepenuopfü nuou themia rhei chüpfü di cü zo, si zorei puoe teigei dielieko ki zhakuo ho kecü, thiedzü tuo zo ho kecü, süse di puo diepu mvü kemetikecü ngulie. Süsie puo nuou dze kepu nu, puo pu sakeshü kenieu liro, Nuou we themia rhei chüpfü di lhou zokecü hauha pushü. Nuou, Kepenuopfü Nuou we themia rhei chüpfü di lhou. Kepenuopfü Nuou Jisu Khrista Kepenuopfü Nuou zo ikecü rei kepu lalakecü die parkecü ngulietuo. Huoniehuo sü chükecü, thie mia puo bu a sü chütuo liro, a kinumia puo bu vo a sü chülie vi. A siezedzürie puo bu vo a sü chülie vi. A kitsükerei puo bu a sü chülie vi. Derei a nuo puo bu vo a sü chükecü sü kemetsütho mu kevitho zo. Sükemhie di nu kephouma la siakeshü nu, Ketholeshüca vachayakezhako pukeshü, themia kephouma rhashüketuoe themia rhei chüpfü morokesuo rhei puorei bate le, sikecü la Jisu Khrista bu themia rhei chüpfü di cu. Mu sümho nu zo shierei, u nuonuo puo bu u sü chükecü we sü puo krutho zo mu kevitho zokecü la, Kepenuopfü ruosuo hau nu, ruotho chükeshü hau nu, puo nuo ketseshüte. Mha kekreiko rei chülie vi zo chakrie hakoe tsi mo, nuo zokecü we puo representative kevitho, puo sü chülie kevi kevitho, sikecü la nuo bu kijü nu cu themia rhei chüpfü di lhou ikecü, Ketholeshüca vachayakezhakoe, nuo bu themia rhei chüpfükecü, ca vachakecü nu hamhie di pushü. Süsie kekrei puo sa pukecü nu nuo dze kepu nu, Jisu Khrista bu zayie chükelie morei puo pie siekecü ngushü. Mu hauha liro, Ketholeshüca, kejo, Ibriko leshü thukeshü liro puoe puo nou le puo ba di hauha thushü. Sietse nunu Jisu Khrista mha peteko kayieu ta zo, kekreilamonyü puo geinu chü par zokecü la. Derei Niepuu die ba hurei Ibriko leshü hau nu phrüshü liro, Jisu Khrista bu hakoha pete kayieu chüte ho, kijü nu ketuoko pete kayieu chüte hokecü, Ibriko leshü nu Kepenuopfü die di pukeshü süsü rei ngulie. Hau geinu mhapuo leliekevi puo sü, sietse nunu Kepenuopfü tuo zo, sietse nunu Jisu Khrista tuo zo. Derei pie authority, kekuo hau pie Jisu Khrista tsükecü hanu, pie puo nuonuo, puo nuo tsükeshü, teigei dielieko tsükemo, hau nu pie puo nuo tsükeshü zasi kekuo pie puo tsükecü, mu hau geinu Khrista zayieu pie sie lakecü hauha pushü. Mu zayie hauha liro, kaweliekelie, mia puo kawekelie, mhorei mhapuo wekelie hau we, Khristau rübei zo kemo, Jisu Khrista rübei zo kemo, pelekelieko la rei sa hokecü, Niepuu die hanu se mvü kemetikecü ngulie. Ibriko thuthe 1, khuso 1 nu, thiedzü Ukepenuopfü siedzekesiko geinu mha kekreicü mu puoca kekreikecü nu u puonuoko rüchü vor. Rüchü vorkecü die hau geinu English nu thuyakezha die puo se di kemedzü di kepushünyü ba. God spoke, morei God has spoken. Niepuu we haidi pushü ho. Niepuu we haidi nu puocanuoko ki pushü hokecü die sü se di English nu thupie bakecü ngulie. Mu Ibriko leshü thukeshü we, Kepenuopfü die pushü hokecü hauha puo die nu u rüchüshü hokecü die hauha sekecü nu, puoe puoca puo nyi di pushüte. Kekreilamonyü, mia huo, vo hateiki zo shierei ketijü zhapu chü di mu sü medzi tuoyakezhako puo liro, Ruopfü Kepenuopfü themia ze keperokecü kekrei tuo, mu Kepenuopfü Supreme God, mu kerükrietho Kepenuopfü mesa tsikecü we, themia mu Kepenuopfü mesa tsikecü we keperolie kenjü zo lekecü ketijü zhapu rei tuo. Hanie ha keperolie kenjü, mu Kepenuopfü ze keperoketuo we sükhro ruopfü kro puo ze di sidi kepero rie morosuokecü rei zhapu chüyakezha tei nyi. Mu sikecü la Ibriko leshü thukeshü we, die hakecü kro puo, ketijü zhapu hakecü kro puo si mecie. Sikecü la Kepenuopfü u ki pushü ho, u rüchü vor hokecü die hauha pu pedeletakecü ngulie. Mhanu teijü themia puoe, Niepuu u rüchüya mo lekecü peleya we zü sie Ibriko leshü hau we puo la puoca jü. Derei uko kehoupuorei, themia kehoupuorei, Ukepenuopfü u rüchüya lekecü peleya liro, Ibriko leshü hau uko la puoca nyitatuo, mu phrü pede morokesuo leshüda puotakecü se di kekhro lashü. Kekreilamonyü kepele, Ukepenuopfü puo ba sü rübei zo kemo, Ukepenuopfü sü u rüchüya, u khruohiya, u chathayakecü kepele sü rei ba sa morokesuo la. Niepuu die hanu phrüsakelie ro, u rüchü vorkecü hauha pushü süsie, Ketholeshü Kesau nu rei, mu Keviu nu rei, Kepenuopfü u rüchüyakezha hauha mu kemetikeshü nu. Die hakoha liro, Ibriko leshü thukeshü liro, hateiki kepele kro kevü kebuwaliekevi, u rüchü motaliekevi, morei Kepenuopfü mu themia kekrei kholiekecü se di zhapu chütaliekevi hanu. Thie Ibriko leshüu we hateiki kepele kro, mu tsieki kepele kro zo shierei, uko kepele mu kemetikecü ngulie. Uko kehoupuorei, Ketholeshü Keviu phrüya liro, uko hamhiekecüko uko la mha kesa lho. Ziemho nguyakezha themia bu. Teigei dieliemia bu vor di themia rüchüketa. Morei siedzekesi die pukecü, hakoha themia bu Kepenuopfü dieliemia puo chü di, morei teigei dieliemia bu vor di themia rüchüyakezha, hamhie di Kepenuopfü themia rüchüyakezha ngushü. Mu Ibriko leshü zo shierei bahurei thuthe 11 khuso 33 mu 34 ki phrükelie ro, siedzekesimiako dze pu, Kepenuopfü themia rüchü vorkecüko dze pu, mu siedzekesi hakoe puotei kro puo nu zokecü we mha kere rei ze kesekecü dze rei pu. Niepuu die ha phrükeshü ki mha kemeriekecü rhei kro puorei ngu zo, pete phrülho derei kediu puo phrüpie kezashünyü. Kecie pie u vakhri, sigei pie rethe, ziecha pie uko dukhri, uko bu tekuo mu temvü zhü dzie di, ze huikho mu ke, tsopfü, u pechü penyü mu u pese phi idi, siedzekesiko dze pukecü Ibriko leshü nu hamhie di ngulie. Pu bakecü kemhie di, teigei dieliemia bu Kepenuopfü nuliu, morei Kepenuopfü mhasiu se di themia chathakecü rei ngulie. Ziemho nunu themia bu rei sükecü rei ngu. Derei puotei kekra tsatie Kepenuopfü puo mhasi puo nuliu liro, puo kiekelie, kedakelie kro puo, siedzekesiko bu nu süse di zhapu chükecü ngulietuo. Mu bahurei Ketholeshü Keviu nu siedzekesiko dze meho vo liro, mia kro puo zo, derei Kepenuopfü uko kiekelie la ukoe die khu kenie se di nu, u kekuo nyi setakecü ngushü. Mu die sünie ha liro, word sünie ha liro, Kepenuopfü puya, God says. Kepenuopfü puya ikecü pie uko dieu nu shülie di nu, u dieu we Kepenuopfü kinu vorkecü la, u dieu we kuo phi, mia kro puo zo, mia huo mia ru mia kecü kemhie, derei Kepenuopfü uko kiekelie ki, Kepenuopfü mhasiu pie uko gei keshü ki, ukoe die pu bakecüko nu, puo kekuo nyi di nu Kepenuopfü dieu se di putakecü süsü ngushü. Sikecü la, voketa teiko nu, Ibriko leshü thukeshü we, voketa teiko nu Kepenuopfü themia chathakecü, themia rüchükecü, themia khruohikecü, hamhie di puo sie puo puo di chü vorlie. Hako ha rei vi zo, derei hakoha tsi tso mote, incomplete. Khrista geinu kevor hau we tsi tsoshülie. Khrista geinu tsi tsokelie hauha vor zo hokecü, puo die pu phrüsa vor ro mvü kemetikecü ngulietuo. Ibriko thuthe 1 khuso 2 nu hamhie di thulapie ba. Derei tsie thela tsa teiu nu we Nuou bu u rüchütuote, puoe sü kedapie mha peteko kayie chüshü, mu sü geinu teikijü pete chükelie zo. Niepuu die hanu phrüshü liro se vor di nu Ibriko thuthe 9 khuso 16 sa ze kemedzülie vi ba. Mu puotei thela vorkecü hakoha liro thiedzü teiu we tsi tsotuo mo, derei tsie thela tei hanu zokecü we tsi tsolieketa hauha mvü kemetishü. Mu vor di nu Nuou bu u rüchütuote ikecü, hauha rüchütuotakecü mhapuo pie puo pesekeshü hauha pukeshü nu Greekmia die nu meho vo liro, hauha liro puo time ba mokecü, puo tei ba mokecü die puo si. Sikecü la thiedzü nu rei u rüchütuo zo, tsie rei u rüchütuo zo, ngu vorketuo teiko nu rei u rüchütuo zo ikecü die hauha ba. Sikecü la mhatho pie Jisu pelekeshü, Jisu bu themia ze keperokecü hanu we thiedzü rei situo zo, tsie rei situo zo, mu thiesie rei situo zotuo kecü die hauha. Uwe, Ketholeshü Kewe nu zokecü we Jisu kecü die hauha thupie tuo zo mo. Derei puo mese puo nyi di nu, Jisu geinu mha pete chü par zokecü la, Khrista tuo zokecü hauha mvü kemetikecü Niepuu die hanu ngulie. Puo we nuo pethopie, puo bu mha pete mho kezha chütakecü hauha rei pushü. Mu mha pete mho kezha chütakecü hauha nu pukeshü, puo tsa liro puo thiedzü si mote kecü nunu mo. Derei mha pete mho kekhatakecü, mha pete mho ze keperokecü hauha pukeshü nu, puo ze keperokelie, puo ze kenu rhekelieko ze kepero tuote ho kecü sü pu bakecü tsau rei sa ngulie we. Mu sikecü la themia kehoupuorei Khrista ze keperokelie we puo ze kayiemia chülieketuo, kayie welieketuo sü pu mu sü mvü kemetikeshü hanu ngulie. Thuthe 3-u nu, kejo thuthe 1 khuso 3-u nu, puo geinu Ukepenuopfü zayie khru rükesoshüya mu puoe Ukepenuopfü rhei tuo zo. Puo khru rükesoshüyakecü, hauha liro English nu liro sunlight, mi kezie puo morei niaki mhava peziekeshü rhei puo, puo light puo, puo khru kerkecü sü rhei nunu thushü. Süsie Ukepenuopfü rhei tuo zo ikecü die hauha liro stamp. Uko mha puo se vüse di nu puo khrü puo parakecü sü rhei nu, leshü we puo tsa pfhü pesü vokecü nu stamp puo se di mha puo vüse di puo khrü sünu parkecü pu bakecü hanu ngulie. Mu Ibriko thuthe 1 khuso 3 hanu liro Khrista mu Kepenuopfü unie keperokecü hauha pu pede lakecü ngulie. Pu bakecü kemhie di kerieu liro, kezie puo cü, kezie puo ba mu kezie sü geinu mha puo radiance parkecü, puo khrü parkecü hau we Khrista zokecü süse di kemedzükeshü ngulie. Isie stamp puo se di vükeshü, Kepenuopfü stamp mu zo, mu sü geinu vükeshü we kemhie tuo partaya puo siu we, mu sü we Khrista zokecü se di thakie chü di nu, Kepenuopfü mu Khrista unie puo zo le, kemhie zo lekecü süse di pukecü ngulie. Ketholeshü dze thuyakezhako, vachayakezhako, hagei nu pusakeshü liro, kijü nu thakie se di kepukeshüko, tsie hanu kepukeshüko rei vi zo chakhrie tsi motaya le sikecü rei pushü. Kekreilamonyü niaki puo ba, mu sü geinu puo kezie parkecü pie Kepenuopfü mu Khrista ze kemedzükeshü nu, u we süse di kemedzüliete mu mhapuo silieta zo. Derei niaki mu puo kezie hau zokecü we unie relationship keperokecü ba mo. Derei puo mu Khrista zokecü we unie keperokecü ba, sikecü la hanu kekrei. Stamp puo vüshü mu süsie puo khrü parkecü we kemhie partatuo. Derei stamp mu rei kreituo, mu puo khrü par zo rei kekreituo, u we imprint parkecü we kemhie ba derei kekreituo, unie material kekreituo. Sikecü la Kepenuopfü u zo puo nuo Kemesa Ruopfü bakecü hanu, puo mu kekreituo kecü rhei nu zokecü we stamp mu puo khrü parkecü pie vacha tsokeliepfü mo le, pie Kepenuopfü mu Khrista medzi tsokeliepfü mo le kecü süse di mhie kepeti lakeshü rei ngulie. Süsie, tsa seu, thuthe 3 nunu, khuso 3 nunu ngukelie, nuo we puo kekuo nunu kijü mengupfü bayakezha, kijü pie bayakezha süsü pu. Mu mha pete rei puo die kekuo thuo se ba idi nu pukecü ngulie. Mu puo die kekuo thuo se bakecü die hauha liro, puo tsau liro, sietsenu Khrista tuo zo, cierei tuo zo, mu thiesie tuo zotuo mu puo geinu mha peta ba zotuokecü hauha mhie kemetikeshü die puo. Puoe kephouma chü kemesawaya di vo peso gei kezhathou zatsa bate. Kezhathou idi die hanu sete. Mu uko Ibrimia dze phrükecü nu, morei Judamia dze phrükecü nu, morei Israelmia dze phrükecü nu situo. Uko Ukepenuopfü za kiekecü michie phi, morei kienyü mo kekreilamonyü themia mesa mokecü la Kepenuopfü za kielie sü mo ikecü hale se tuoya. Sikecü la Ibriko leshü hanu zo shierei, leshü thupie Ibrimia kro puo tsükecü nu kepele kro tsükecü ki, Kepenuopfü za seta mo di nu, kezhathou idi nu se partakecü ngushü. Süsie, kephouma dze thulakecü hanu ngulie. Mu kephouma dze hau thukeshü nu liro, Ibriko leshü nu dietsayie kekrei puo sa sedelietakecü ngulietuo. Kekreilamonyü Ibriko leshü phrüsakelie liro, Khrista geinu kephouma vakelie, Kepenuopfü mesakecü die hako thusapie bakecü ngulie. Mu ker di Ibriko thuthe 1 khuso 3 nu, puo dietsayie puo vacha partakecü, sedeshütakecü ngulie. Mu sü liro kephouma vakelie hauha pukeshü ngushü. Puoe kephouma chü kemesawaya di puo peso gei kezhathou zatsa bate. Puo zatsa batakecü, batakecü seated hauha rei Ketholeshü tsa vachayakezhako pushü. Kekreilamonyü bakecü haue puo zasi puo ba, puo hageinu mhatsa puo, kemeyie puo parliete. Mu literally, batakecü hau puo zasi liro, rüli batakecü zasiu. Mu rüli batakecü zasi hauha liro, thie kephouma rhalieketa, themia phusu chü di siashü mu rheila sietakecü hauha tsiliete ho mu tsiewe rüli bate ho kecü, ba batakecü zasi we sükecü rei pushüwe. Sikecü la, thie Jisu Khrista kijü nu cü, themia rhei chüpfü di lhou, siashü mu rheila siete mu tsiewe vo di Kepenuopfü zatsa batakecü, kezhatho-u zatsa batakecü hau we puo zasi hako, Ibriko leshü thukeshü we hakoha, Ibrimiako kepele kro, u kevü kebo balie kevi tei puo nu lhou bakecü tei nu hakoha mvü kemetikeshü ngulie. Mhakechüko thuthe 7, khuso 56 hau rei phrüpie kezashünyü ba. Mhakechüko thuthe 7 khuso 56. Sidi puo sie, Hare, a teiko keshü mu themia nuou, Ukepenuopfü zatsa ketha ngu. Ukepenuopfü zatsa ketha ngu bate idi thupie ba. Mu hauha liro Stephen, keciepie puo va khriwatuo keba ki, mu siatatuo kecü ki, puo die hauha pushü. Uko ciekinu kepushü, Kepenuopfü zatsa bate kecü die hauha kepushü. Mu batakecü, ba batakecü die hauha liro, themia rhakelie, themia phusu chükecü hau tsilietakecü zasiu kecü pushü. Derei vor di Stephen diepu hanu zokecü, Ukepenuopfü zatsa nuou we thatha di ngukecü die pu late. Mu sikecü la die kenie partakecü ngushü. Mu Jisu Khrista siate, rheila siate, Kepenuopfü nuou we themia phusu chü di siashü themia rhaliete, mu tsie we vo di Kepenuopfü ze bate. Derei hanu thu lakeshü we puo ze thathakecü die hau pushü. Sikecü la Ketholeshü tsa va chayakezhako, dze thuyakezhako hanunu se par di pukeshü, mu süse di kepelemiako ze kezashünyükecü liro, ba batakecü hau liro tsilieketa zasiu. Derei thathakecü hau liro, tsie rei uko su chü di nu, uko zhapu tha zokecü, uko intercessor chü ba zokecü, uko mediator chü ba zokecü, uko zhapu tha zokecü, uko ukilu chü ba zokecü zasiu lekecü süsü pu. Kekreilamonyü u we, perhei ruotho chükeshü, morei ruosuo chükeshü, thiedzü chü vor di tsie we Khrista geinu va puo chü mu pete la chüwate mu sü chüsa morei vite. Sü we ba batakecü zasiu. Derei thathakecü zasi hauha liro, tsie rei nuou bu nu uko zhapu ba zo morokesuo, u ukil chü ba zo morokesuo zasiukecü hanunu ngulie. Süsie Kepenuopfü zatsa hau rei kejü nu va chashünyü. Thiedzü kedimiakoe u khro kezhatho bu nu u zatsa baya, u kepenuotho bu u zatsa baya, morei u nuonuo u sie kedi chüketuo, phichütho lievi, morei supuo puo sie kedi chü di shi, sü bu nu puo zatsa baya. Sikecü la, sikecü rhei puorei ngulie, nuou we Kepenuopfü zatsa bakecü la. Derei, die hauha liro, Kepenuopfü zatsa batakecü die hauha liro, Ibriko leshü thukeshü liro, sü geinu rei se par zo chakhrie, puo nounyü kezhatho morei puo tsayieu se parkecü hanu zokecü we vor di, Tsaliko 110 khuso 1 nunu se parshü. Nuou we Kepenuopfü zatsa bakecü, Tsaliko 110 khuso 1 nunu se par di die hauha mvü kemetikecü ngulietuo. Isie, Ibriko thuthe 1 khuso 4 mu kepushünyükecü thelau liro, puo chüpie teigei dielieko ki rükriekuoshü, mu puo za zorei uko za ki rükriekuo. Jisu Khrista teiki, mu Ketholeshü Keweu teiki, mu tsie teiu nu rei zo derei tsie we si se mote. Derei ba hurei Ibriko leshü thukeshü hateiki, mu Ketholeshü Keweu teiki liro, teigei dieliemia se pezha seyakezha tei puo. Dieliemia bahurei Niepuu kinu vorkecü dielie hakoha se pezha seyakezha tei puo. Mu puo khrü puo ngukecü puo liro, hateiki Jisu Khrista kijü nu vorkecü, puo puo ketsekeshü, Ukepenuopfü puo tse, puo ketsekeshü hanu we, puo se teiki dieliemia puo rhi puo nunu puo ze ketu chü di nu puo trei chütaliekevi, sikecü mhale se partaliekevi puorie ngu bakecü la, Ibriko leshü thukeshüu we, teiki dielieko ki rükriekuo ho kecü sürei puo die puo nu mvü kemetikeshü ngulietuo. Pu bakecü kemhie di Tsaliko 8 hauha mehoshü liro, themia chükeshü nu teiki dielieko ki kedinuoyo puo rünuo zawa ikecü pu. Mu sikecü la Kepenuopfü Nuou Jisu Khrista themia rhi chüpfü di lhoukecü nu, teiki dielieko ki rünuo kuotalie vikecü se di zhapu chütaliekevi, kedijü zhapu chütaliekevi hakoha puorie ngukeshü la, Ibriko leshü thukeshüu we, hakoha ngukeshü geinu, thie Jisu Khrista, Ukepenuopfü Nuou kijü tuokecü nu, puoe themia rhi chüpfü chü di lhou zo, themia chüpfü di lhou zo, uko mhie di lhou zo, derei teiki dielieko ki rükrie ho kecü die hau pu partakecü, puotsau we hau la pu partakecü ngulie. Süsie Nuou idi nu pu petse lakeshü ngulietuo. Mu Niepuu die hanu phrü vokecü nu, puo Nuou, morei puo Nuopfüliu, his son, morei his only son idi nu die sü se mo. Derei English nu liro a son, nuou mia puo, morei kekra ba laliekevi rhi puo thapie pekeshü. Mu hau nu uko kevü kebu basuo, Kepenuopfü Nuou kekra bakecü sünunu pu ba mo, morei puo Nuopfüli puo zo idi pu petseliekeshü sü zo mo, di puo Nuopfüli puo zo mu hau nu Nuou, a son idi putakecü puotso liro, Niepuu die hanu pukecü liro, themia puo puo nuou liro puo representative kevitho ikecü sü nhü kepukeshü kemhie sü mvü kemetishüketuo la zo. Mu sügeinu pukeshü liro, thie u nuou liro u ze kepenuothokecü te, u noulie kevitho te. Mu sikecü la nuou ikeshü nu liro, thie Khrista mu puo Puo unie intimate relationship, kepero pevi sekecü, kepenuo sekecü zasi hau thapie themia pekieshüketuo la. Mu kepenuokecü zasi sü liro, teigei dielieko ze keperokecü ki sükuotakecü, themia ze keperokecü ki sükuotakecü süsü pushü. Derei themia ikeshü ki mhapuo thapie uko chieshüte. Mu sü liro themia kehoupuorei Jisu Khrista pelekeliemia Kepenuopfü nuo chülietatuo. Kawe sünu u ya nyilietatuo. Khrista ze puo chülietatuo. Kepenuopfü ze puo chülietatuo. Thie Ibriko leshü ha geinu mha kediu puo kepushü. Kepenuopfü si kechükelie nunu se di nu mha kediu puo kepushü. Thie uko haha kepu di nu Kepenuopfü si kechülie mu Niepuu bu ha geinu uko kepele chü penyi pekra sashükelie chü thienyü pete pezie we. Niepuu die puo ma kereko la Kepenuopfü pezie, siro uko kepethau kezha ketuo rei pezie we. Thekha nu uko keze tsali khu kenieu chülietuo, tsali khu kenie, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Ngulieta ro pete shi thalietuo. Va puo Jisu teigei nu thetse pfü phi, va puo themia puo ma pie mha puo chü. Süki sü Jisu miapfü puo geinu lhou, puo themia mhie di a kepetha. shierei a puo la mezhüliete, va puo la vortuo, sünhie u ngotuo. Va puo puo pie vo mekhru nu shüwata, va puo mekhru ki khacie rütuota. Sidi puo kesia penyülie di prate, puo teigei kho a Niepuu chü bate. Rhirei puo a khrie shierei a rhalie, khurei a kiepu mako sa pie khru. Rheila shierei a puo la mezhüliete, va puo la vortuo, sünhie u ngotuo. Va puo puo vortuo, süla a puo pfhe ba, va puo teigei puo meyie phishütuo. Puo puo khieko kiekelie nhie u ngotuo, Jisu sü u siedzeu ketho zo. Rhirei puo a khrie shierei a rhalie, khurei a kiepu mako sa pie khru. Rheila shierei a puo la mezhüliete, va puo la vortuo, sünhie u ngotuo. Tsiedo ki ketsokeshü Enoli Vizolenuo mu Enoli Neilaze. Puorhi kekreikecü nunu Niepuu zapu chükelie, siro ler di u ba nu ba di Niepuu zapu chükeshü pete pezie we. Niepuu bu japie zapu pete mhoshükelieu chü thienyü. Uko keze di kecha chülietuo, Niepuu u rüchükeshüko se di Niepuu thezie sü, u nounyüko pie Niepuu mhodzü nu shülie sidi kehou bu tsikelie chülietuo we. Teigei keba hieko Puo Jihova, n pezie mu n za tsheya. No tsiedo rei hieko ze la ler di hieko bu nu n rüsuokelie puorhi kekreikecü nunu n zapu chükelieko la kethezie pie n tsüya. Siro Niepuu hieko tsiedo puorhi kekreikecü nu n zapu chükevo nu, no japie mia puopuo kecü tsüshü, sier haki nu n zapu chükeshü siro u ba nu ler ba di n zapu chükelie pete mho gei no n theja khashücie di n ki chaya. Siro Puo Jihova hieko bu nu ndu kerheiro hie thenie die ze di, dzülu kepfü nu n zapu chükelie hieko süko la rei kethezie pie n tsüya mu a Niepuu n bu japie, hie siezemiako mia puopuo kecü tsüshü n zapu chükelie pete mho gei rei shücie di n ki kekhro mu theja chaya. Siro Niepuu hieko kethezie pie n tsüya. No hieko pete la keviu si, hieko n ki chakeshü nu rei mu chalie si mo thakecü nu rei no japie hieko tsüyakezha, hieko n thejako rei rükra kesaya. Mu a Niepuu Nuo Jisu Khrista bu hieko phusuko la siashü hieko bu nu si di, teisonhie kuokelie kelhou nu lhou di n zapu chüzhüyakezhako la kethezie pie n tsüya we. Tsiedo a Niepuu hieko n phi nu vorkecü, kerheiro puopuo kecü pie n dzie nu n pele kesashüya we Niepuu. Teigei keba hieko Puo Jihova, n pezie we. No tsiedo rei puotei kevi pie hieko tsü di, hieko bu n phi nu ler n rüsuokelieko la n pezie we Niepuu. No hieko rüsuoko lielie di, se n medo kemhieu chülie. Mu japie hieko mia puopuo kecü tsücie di a Niepuu n ki hieko mezhie meloya. A Niepuu hieko kethezie se di n phi nu vorya, hieko bu puorhi kekreikecü nunu n zapu chü di, n kezha ngu, n kediethoko ngu di, n geinu thepfu mu hieko neilieyakezha zhapuko la kethezie pie n tsüya we. A Niepuu hieko ciedo n phi nu lerkecü, hieko keneiko rei se di n phi nu lershüte. A Niepuu hieko tsopfhü kereko rei pie n mhodzü nu vorya we. No hieko nu si ru, hieko mengu, hieko medo chüpie hieko tsüshükelie chücie di hieko sürei pie n ki hieko mezhie meloya. Hieko ciedo ler di kerüsuo mhatho chükelie, haidi tuo hieko kitiekinu voketuo nu, n kekhrie n ngukemezhieu bu pete ze tuokelie chücie di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu, a Puo n ki kekhro mu theja cha di a mezhie meloya we. Amen.